kami urang bisa lo baliau pado bamainan. Walau barindang bisa baliau mamaluian. Datang pulo nanti pado Sungai Sariak Sitinggi. Urang di kampuang lah jadi idam-idaman. Tarimo kasih sadolah ka ibu sini. Alai anak inang, lai pado sagumbalan. Oleh sabab Allah, oleh Duk Maha Pangabul, tacapai juo niaik tu nan ibu hadang. Tacapai juo niaik nan ibu hadang. Mungkin tacapai duduak tu di DPR RI, oleh ka Jakarta lo kami tu pai baindah. Yang malawe-lawe urang mamukek, lai ka Jakarta, lai kami baindah. Tando ibu sini, urangnyo tu barendah hati. Alah nampak dek basamo kito mamandang. Alah nampak dek basamo kito mamandang. Piliah ibu sini, isuak ko supayo manang. Ai pian malawe-lawe urang mamukek. Piliah ibu sini, supayo manang. Baliau putri kito doa nak urang Piaman. Kini ko kito basobok madi sikutie, iyo lai ka Jakarta bisuak samo kito lantan. 14 April, isuak Februari. Februari tahun 2024. Kito piliah ibu sini supayo manang. Ai, kito piliah ibu sini supayo manang. Kalau kito agiah karandak tu dek ibu sini, oleh karandak kito kampuang halaman supayo megang. Ai, kiamat lawe, lawe urang mamukek. Karandak kami supayo manang. Tumadek kami baiurang di Sungai Sariak, alah ka ibu sendiri sajo tumpuan harapan. Ibu sendiri sajo tumpuan harapan. Kok si buyuang bantuak alah dapek buyuang hijau. Alah Tukang dikir Ibu Cindy jan dilupoan. Kanduang dek kawan aku. Simpan Ibu Cindy tolong kalua. Walaupun alun dapek cakak tu di bulakang. Tunggu je lah, Kak. Buah tu dijamin jatuah. Nan pokok jo Ibu Cindy, bagai so kami anak indah. Lawe, lawe, urang mamukek. Baiso kami, lai ka anak indah. Alah kok si Buyuang jo Ibu Cindy lah bagesoh do malang. Kok kakak di bulakang lai lun balampiran. Kakak di bulakang lai balampiran. Kok tahu Ibu Cindy nyo duduak dakek kito. Jo urang rumah nanti jan sampai dilupoan. Ada api urang situ, karano lah dapek duduak kito mah balampiran. Alah. Yendan, izin sebentar, Yendan. Langsung dari.